Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба даныхәыҷыз инаркны ихы здиҳәалоз азанааҭ асцена акыр иацәыхаран, аха, ишырҳәо еиԥш, ауаҩы ициуа алахьынҵа аԥхьаҟа иԥсҭазаара иашьагәыҭхоит. Ари иԥшьоу, нагарҭа змам профессиоуп. Абри ирдыруазар сҭахуп аҿар, атеатр зҭахны иҟоу абри аҩыза слышаныз ҳәа сгәы иаанаго иоуп акәымзар, ус баша аамҭа згап ҳәа инеиз уи башоуп, егьылҵ. Шьалуа ихәыҷтәы гәҭакы акыр дацәхьаҵит, уи зыбзоуроу усҟантәи аамҭазы аҟазара аларҵәаразы аспектакльтә қәгыларақәа рыманы ақыҭақәеи ашколқәеи ирҭаауан. Усҟан ишырҳәоз еиԥш, аҟазара аамҭа, уи аамҭа иааӡаз арҿиаҩцәа аԥхьаҟа хьтәышьа ҟаны иаҵагылеит ҳаԥсуа культура. Акультура аҟәша Гәдоуҭа араион еиҳабыс даман ҳаиашьара иатәыз аӡәы, Гыцба Иасон. Убри нас уанӡагь ҳаидыруан, Лида Гыцԥҳа ҳәа аҵара сыцлҵон, Лыхны ииз лоуп. Изхыз аҵара еицаҳҵон, ҳҵашьақәагьы идыруан, даҳхылаԥшуан, убас иҟаз иакәын иара. Ажәакала, абас ауп иҟоу ҳәа дадраа иҳәеит, Қарҭ иҳәеит, акурсқәа аадыртит. Атеатр актиорцәа рааӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Сара шәызлазбо ала, убри шәылшап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳа ҳзыҳәангьы хьӡуп, убрахь шәцарц сҭахуп, иҳәеит. Ус анакәха, усгьы џьа ҳҭалар акәын. Уажә уи атеатр закәыз, ани закәыз ҳара иабаадыргәышьоз, театрк ҩеины актиорцәа ҳрыхәамԥшуазар, спектакльк ҳамбозар, уаҳа акгьы ҳаздырӡом. Ажәакала, ус иагьыҟалеит, Министерство культуры ҳааит, усҟан Владимир Геннадьевич Кәарҷелиа аминистрс дыҟан. Ҳаниба лаҳҿаԥшит, егьит, Чуаз ҷкәынагьы дҳацуп, Гыцԥҳа дҳацуп, уаҳа аӡәгьы дҳамаӡам. Цас уа шәаҷкәынцәа ракәын акәымзар, аӡӷаб уаҳа аӡәгьы дмааӡеит. Ус ишыҟаз, аӡӷаб даашәоуроуп, ҩыџьа аӡӷабцәа ҭахуп, даҽа ҩыџьа арԥарацәа иҳәеит. Арԥарацәа шәыҟоуп, иҳәеит, уи уаҳа аӡәгьы ҳашьҭалаӡом, даҽа ӡӷабк даҳҭахуп, ҳәара, дышәԥшаароуп дахьыҟазаалакгьы. Слахәыцын, усҟан Софа Гәмааԥҳа, уажә еицырдыруа актриса ду, педагогический институт аҟны Аҟәа аекзаменқәа лҭиуан. Уанӡа ҳаиқәшәахьан, егьин, ус Қәышмауагьы усҟан, уара акрыздыруа, лҳәеит, хәыҷык икыдырххауашәагьы иҟалеит, лҳәеит. Иҟоу бдыруама, сҳәан, наверняка аинститут бҭаларц бҭахызар, сҳәеит. Ари акәымкәаны даҽакы. Ихымԥадатәу аинститут бҭаларц бҭахызар, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ласҳәеит. Сшаанахәаҵәҟьоу удыруама, лҳәан, сшаанахәа акәым, аԥхьа бгылазаауеит ҳәа ласҳәеит. Шьалуа Қарҭ иҵара хыркәшаны Аԥсныҟа данаа, Миха Лакрба ипиеса иалхны иқәыргылаз аспектакль «Данаҟаи» аҿы ароль анагӡаразы ааԥхьара ииҭеит уи ақәыргылаҩ арежиссиор Азиз Агрба. Ҳанааи ашықәсан асезон аадыртуан. Азиз Агрба главный режиссиор ҳәа усҟан ахадаратә режиссиор ахада иакәын. Аҷкәын ҿыцқәагьы инеиқәа зегьы ҳаизаны ҳатәоуп. Абас дааҳалаԥшын, егьи, уара, иҳәеит, иужәлеи ҳәа. Абас, абас егьисҳәеит. О, исҭаху ажәла иреиуоу уакәзаап, иҳәеит. Аҩбатәи главный роль акәымкәан, аҩбатәи ароль назыгӡо, иҳәеит, абрахь џьа дцеит, ԥсшьара дзааӡом, дуԥсахроуп, иҳәеит. Аинститут аҟны сааҭыҵны, сшьапқәа макьана цқьа атеатр аҿы исмыргылаӡацт, абни аҩыза сыдигалоит. Сшәымхтәуам ашәа, аха сара мап сҳәозма, спрофессиа уи иоуп. Насгьы еиҳараӡак издыруан, сара исаҳахьеит, избзиан усҟан. алагалара, аспектакль аҿы алагалара иҿыцу ауаҩ изыҳәаны даара иуадаҩуп. Уи ҭоурыхла, атеатр аҭоурых ала ирацәаны иахцәажәақәахьеит, апровалқәа ҟалахьеит, даара ирыцҳаратә ҭагылазаашьоуп абри. Уи исаҳахьан, издыруан, исылшар усҳәан, уи улымшар ҟалом, иҳәеит, уара ушлаҟьаӡа утәоуп ара, иҳәеит, институт уалган уааит, ушԥалумшогьы, иҳәан, уи ала ҳалагеит ажәакала. Мчыбжьык аҟара аамҭа ҳаман. Атекст зегьы сеирҵазшәа иҟалеит, нас анаиааирҭақәа мизансцена ахьӡуп, нас уанахь арахь, урҭқәа зегьы, уи бзиоуп, ибзиоуп, уаҳа дхымкәан ибзиоуп, уара баша ҽакала уцәажәон, иҳәеит, ус иаҳәан. Ажәакала, аспектакль ахәмарра ҳаҿуп, ажәлар хыҵны иҟоуп. Сыбзиаӡаны саауеит. Хар сымамкәан саауеит, арҭ сҩызцәагьы ҳаҵа-ҳаҵа усҟан иахьа дыԥсны дыкҿоуп, рыцҳа, Колиа Чқәан. Уа усҟан ус, атеатр аҿы ус иуан, как актиор иаҳасабала, Џьени Назбеи ҳәа дыҟан. Абарҭ схӡыӡаауа, са сҷкәынамзи, исывагьежьуагьы уашәын, аҵыхәтәаны, иара абри аҷкәын исхәмаруаз дырхәот, иӷәӷәаны дагьԥсуат иара асценаҿы. Аха дыԥсаанӡа амонолог хәыҷык имоуп. Амонолог, абра санааи, смонолог вообще самыԥхьаӡацызшәа убриаҟара схы инҭыԥшша ицеит. Ари Колиа нас дашьцыломзи, заҟантәы дыхәмархьаз зегьы анцәа идырра. Уи иҳәеит, излазбо ала, иҳәеит, ари уажәшьҭа уаҳагьы изҳәо аӡә иакәым, иҳәан, аӷьеҩҳәа дҩагылан. Иара аспектакль аҿы сара исҳәараны иҟаз атекст иреиҳәеит. Уи акәхт, нас, Азизгьы хәыҷык игәы иалсны икит, аха убзиоуп, бзиоуп, иҳәеит, акы улҵқәар ҟалап, егьып, иҳәан, ус ҳцеит. Усҟан рҵара хыркәшаны аԥсуа театр ахь иааз актиорцәа рплеиада аԥсуа культура хазырҭәааз, уи зырбеиаз ҟазацәаны иаанхоит аԥсуа театр аҭоурых аҿы. Раԥхьаӡа ҳанааи нахысгьы, уаанӡа ҳаанӡагьы адипломтә спектакльқәа кык-ҩбак, зны Курсовая ҟаҳҵеит, уи, ну, хәыҷык инароуны ауаа иҟны инаганы идурбартә еиԥш иҟан, уи Аԥсны иааганы Аҟәагьы ҳахәмархьан. Егьи, аҩбатәи аспектакль уажәы са сызлақәаз роуп сызҿу, егьирахь аҷкәынцәа абзиаразы ҟалҵа, урҭгьы ус иҟарҵон. Ну, аинститут ҳахьынӡаҭаз, ԥшьба-хәба спектакль Қарҭынтә иааганы ҳауаажәлар идҳарбахьан. Уантә иалагахьан аԥсуа театр аҿы даҽа мчык, даҽа аҟазара иҭызгаша атеатр акы акәзаргьы, убарҭ рыла ак ҟалоит ҳәа уаҩы дхәыцыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалахьан. Ҳара ҳанааи, ҳәара аҭахума, иааигәырӷьеит зынӡа. Ҳара гәыԥҩык ҳаицааит, ԥшьҩык ҳамацара ҳакәӡам. 10-ҩык раҟара ҳаицааит раԥхьа. Уа шықәсык аҟара иҳазԥшит ҳаԥхьа иалгақәахьаз. Изхысҳәаауа, ҳара ҳааира ишазԥшыз удырратә акәым, иумбаргьы иалшаӡомызт. Усҟан иаақәаз Софа, сара, Чуаз Сергеи, Лида Гыцԥҳа, Дмитри Кәартал, Олег Лагәлаа, Нырбеи Камки, Царгәыс Ванчка, уигьы урҭ зегьы абаҟоу, иқәӡаахьеит агәаҟқәа. Мажара Зыхәба, Сериожа Сақаниа, Еҭери Коӷониаԥҳа. Абарҭ зегьы ҳаицын. Спектакльк аҟны ажәлар рыдгылаҩ, рыгәҭыхаҳәаҩ, рзықәԥаҩ ихаҿсахьа, даҽа спектакльк аҿы уи иҿаургылаша, ма амцҳәаҩ, ауаҩы иԥырхагоу ихаҿсахьа, уамашәа ҟазарыла иааирԥшуан актиор. Ишьаарҵәырахаз ачароуп Гарсиа Лорка иҩымҭа. Абра аԥҳәысҳәаҩ ҳәа далоуп. Аԥҳәысҳәаҩ ироль сыман сара, Аспектакль уамашәа еиҿкаан. Даара ибзианы иқәыргылт, иқәзыргылазгьы Хәыта Џьапуа иоуп. Усҟан ҿыцны режиссиорк аҳасабала сгәы излаанаго, даже абри идипломтә спектакльуп ҳәа ауп шыздыруа. Ажәакала, нас усҟан моданы иҟан. Аспектакль ашьҭахь азритель шыҟоу имшьҭыкәа, пресс ҟарҵон, конференциа, ирбаз, ираҳаз, ишырбаз, значит, ахәшьара арҭон ауаа. Иван Ҭарба дҩагылан, ҳпоет ду, иӡбахә шәаҳахьеит, ижәдыруеит, ҳәара аҭахума? Ари аҩыза, иҳәеит, аспектакль, иҳәеит, хәмаршьалагьы, қәыргылашьалагьы, итрагедиа дуӡӡаны аԥсуаа иҳамақәаз иаарываҟәало аҟынӡа ихагылан абри аспектакль ҟашәҵеит, иҳәеит. Иқәзыргылазгьы раԥхьа дыргыланы. Уи ус ицәажәеит, ҳәара аҭахума, Валентин Амҷԥҳа, еицырдыруа аҵарауаҩ, усҟан дыԥшӡаӡа, дыӡӷабӡа дыҟан, дҩагылан ус лҳәоит, Шьалуа, лҳәеит, абри аспектакль ашьҭахь иашьак еиԥш ҳаҭыр рықәсҵо салагеит, лҳәеит. Аказы сҵәыуоит, лҳәеит, изакәызеи сҳәан. Абри убызшәа, лҳәеит, асценатә бызшәа, лҳәеит, хәыҷык иаауцәыӡуама ҳәа аҟынӡа усшәа слымҳа иҭасит, лҳәеит. Абри уахәаԥш суҳәо дыҟалозар, агьырахь зегьы еиӷьу ала ахцәажәара зҭаху аусумҭа ҟауҵеит, лҳәан, лҳәеит. Иахьа уажәраанӡагьы убарҭ ажәақәа слымҳа иҭаҩуан лыбжьы. Актиор егьа дхатәразаргьы, еснагь ихы аус адиулалароуп. Иахьа ажәлар рыбзиабара саԥсахеит ҳәа даанкылар иашам, хымԥада уи аҟазара иатәым. Ҳпедагогцәа ҳзааӡоз профессорцәа, жәлар артистцәа СССР аангьы иҟаз, Хәарава инаркны аԥаҳауаа дыҟан. Еснагь убыс рҳәон. Шәхы аус адыжәулар, рҳәеит, актиорра дуӡӡақәа шәылҵраны шәыҟоуп ҳәа, абри еснагь иҳарҳәон. Аха са исзеилкааӡомызт, уаха аус шԥадууло, изахьӡуи, ацага актәума, ирашәатәума, аниума, аусура ахь ауп са схы даҽакала иахьцаз. Абра ҳааины аусура ҳаналага, уи ҩба-хԥа роль аныҟасҵа ашьҭахь ауп ианеилыскаа, шәхы аус адыжәулар, ақәҿиарақәа шәоуеит ҳәа анҳарҳәоз, ҳарҳәоз. Абыржә ибҭиз азҵаароуп иаҵанакуа убригьы. Уҽазыҟаҵароуп. Уҽазыҟаҵароуп, иурҭаз ароль, инаугӡараны иҟоу ароль аҿы, ахҭысқәа зегьы, иарбан аамҭоу изҭаргыло, иуаҩшьа, иҟазшьа, иара иԥсҭазаашьаз, абарҭқәа зегьы урызхәыцны уара иутәутәроуп. Аҩнуҵҟала ацәаныррахь иугароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Убри аныҟалалак ашьҭахьоуп, абни ақәҿиара ҳәа ԥыхьа сызлацәажәозгьы аналҵуа, ииашаны аусура иатәу аҿы уаннанаго. Убри ҟаларц азыҳәан, еиҭасҳәахоит, нас, еснагь уазхәыцуазароуп. Асценаҿ снеир иҟасҵоит. Ма апремиера анааилак иҟасҵоит. Сзырццакуеи, уи ажәа ахәыцра ыҟамзароуп. Уи наҟ аҭыԥ амаӡам атеатр аҿы. Ус ианыҟала, нас уара уусуҩӡам, уара уактиорӡам, уара уҟазаӡам. Ус иауӡом. Шьоукы-шьоукы сынырҳәо ауп, Ленин дыхәмаруан Арзааб Агрба. Иӡбахә баҳахьазар акәхап. Ленин ироль дыхәмаруан, убыс иҳәон. Сара Ленин итомқәа, 22 том ыҟоуп, ҳәа соуп, сыԥсӡамзар, абарҭ атомқәа зегьы срыԥхьахьеит, иҳәеит. Аха усҟан сара еибаздыруаз цқьан, ҳаҷкәынцәам зегьы имзи, аха уажәшьҭа еилыскаауа салагеит, 25 акәым, 50 тонн даԥхьазаргьы, иара иҭагылазаашьа, иара иҭоурых, иара иманерақәа рыла иузыҟамҵар, уи Ленин иакәӡам, уи даҽаӡәхоит. Абас ауп ишыҟоу аҽазыҟаҵара захьӡу, асценахь анеира аамҭа акәым. Иара абри ароль иҟоуҵахьоу. Еснагь уцәа иалазароуп, ухы иҭазароуп, уԥсаҿы иҟазароуп. Сыԥсижьҭеигьы шаҟа ҵуаз. Избан саб угәаҿы ҭыԥк сымам? Иҟасҵаз игәнаҳаз? Абар иара, абар уааигәа игылоу ауаа ирҳәаз. Анцәа дсаҳаҭуп, саб, сара акгьы схарам, акгьы схарам, саб. Ара бҳа дгылароуп. Мап! Мамзар ибасԥшаауп, сҭрауп! Мамзар ибасԥшаауп аԥсра! Аспектакльқәа рыдагьы актиор имаҷымкәан акинофильмқәа рҟны арольқәа наигӡахьеит. Родриго! Родриго! Аԥсуа студиа ҳаман. Уажә ишыҟоу сыздыруам, аха усҟан аибашьра ашьҭахь Славик Аблоҭи Миша Мрахәылиеи рыбзоурала астудиа ҟаҵаны иҟан. Нас афильмқәа ҭырхуа иалагеит, егьит, аибашьра иахҳәааны, егьи. Убра ҩ-фильмк рҿы ихадаратә рольқәоу сыхәмархьеит. Афильм ашҟа уахцәажәаратәы, иуҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа иҟоу, иҟаму сыздыруам, аха уи раԥхьатәи афильм «Аибашьра макьана еилымгаӡац» ҳәа иахьӡын. Убригьы џьара икҿахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи апроблема иахьагьы еиҳа проблеманы иҟоуп, зны-зынла ицларгьы цәгьамызт, аха уи са салацәажәом иаҟара. Егьи аҩбатәи, «Мшаԥаҽны» ҳәа иара Миша Мрахәылиа, нас урыс ҷкәынак ҩызас диман, убри еицырҩыз акоуп, убра сыхәмаруан ахадаратә роль «Аҭаацәа раб». Уигьы иахьатәи апроблема иаҵанакуеит ибзиаӡаны. Ибымҳәо сҳәеит сара! Дыжәга! Сара сбазҵаауеит, ибҳәо, ибымҳәо! Всё, поверил. Всё как в жизни, всё как в жизни. Ой, рыцҳа, ахақәиҭра ауаа, ахақәиҭра рыҭо ауаа, срыцҳа. Уара иалудраауазеи ахақәиҭра зыԥсоу? Антракт! Шамиль Верден ҳәа дыҟан, хореограф, народный артист, директор Дворца культуры, абра Фрунзе иҟны иҟоу уажәы Арӡынба имузеи ахьыҟоу аҟны, убра директорс даман. Ҷкәынцәақәак, атеатр бзиабаҩцәа ҳәа иҟаз шьоукы рыҽааизырганы убра иара иҿы инеит. Иҟалозар, абри абас иаҳҭахуп, значит, аус ааур ҳҭахуп, аӡәы ҳаибо ҳҟалар ҳҭахуп. Иҳацхраауа уаҩы даҳзыԥшаа ҳәа сыркит, иҳәеит. Иареи сареи ҳаигәылацәаны ҩнык аҿы ҳаицыҩнан. Уара, сҳәеит, узлацәажәо закәи, сара издыруа актиор, иара уигьы цқьа исзыҟамҵо сыздырӡом, иарбан гәыԥу, иарбан режиссуроу, иарбан ҿыкоу, уи исылшаӡом, Шамиль, сҟәаҵуа ҳәа дыҟалозар сҳәан, мап ицәыскт. Ԥыҭк нбжьы сеиҭасҳәеит, бжьык аҟара исырххо сыман дықәын. Нас ибзиоуп, иҳәеит, уара иҟалеи, акы уқәсыжьуама исымоу, иҳәеит, саигӡом, иҳәеит, уара иусҭоит. Иалҵыр бзиоуп, иалымҵыргьы хьаас изуҟои, иҳәеит. Аҷкәынцәа уанрацәажәо, уаарацәажәо ргәы ҟаҵаа, уаҳа ак сҭахыми. Ажәакала, снеит, аҷкәынцәа бзиаӡақәа ракәын. Уамашәа еиҿкаан аӡӷабцәа. Ну, убри ишԥабасҳәари, гәыԥҩык ааидкыланы, абри перспективак аиуп ҳәа угәы иаанаганы еизугозар еиԥш, убыс иҟан, убыс. Убыс иҟан. Аусура ҳалагеит. Ҳауеи Дагәа салагеит сара. Ҷкадуа ипиеса шәгәалашәо? Ҳауеи Дагәа салагеит. Абри анырба, сара сҩызцәа Азиз дахәаԥшхьан, дагьи Дмитри Кәарҭаа, ну, са сҩызцәа, апремиера ҳәа уи иҟаҳҵеит убри адворец аҟны, инеины иахәаԥшит, уамашәа ирбеит. Уара, ари хаԥшьгаратәӡам, ари театр еиԥш, значит, абас иулшеит, аума ҟауҵеит, рҳәан, ус дырҽхәеит, атәыла днеиԥхьарц абан ҟарҵеит. Нас инапхгьы агәы ықәсыргылеит. Иахьагьы арепертуар иалоуп Софа-лҵы, уаагьы иқәсыргылеит. Абра аԥсуа театр зегьы дара аҷкәынцәа рыла ҳахәмархьан. Нас ус, ус, ус мацара ҳаилибакааит ибзианы. Саргьы ргәы бласкит. Уажәшьҭа срылҵны цашьа сымоуӡеит, даргьы ҟалашьа ируазма. Уи атеатр еиднакылаз актиорцәа ҿарацәа ҩнаҭак иааӡаз реиԥш еибабон, мыцхәы пату еиқәырҵон. Имаҷмызт урҭ иқәдыргылахьаз аԥсуа драматә ҩымҭақәа. Ус ҳшыҟаз, нас профсоюзный работникцәагьы ирҳәан, дара ргылараҟны ус руан, ргылаҩцәа дара рхатәы раион ҿыц аҟны ирыман абас зал хәыҷык. Аизарақәа аныҟарҵогьы уа. Убри заа ҳаалаган, дара ргылаҩцәаны атеатр алаҳхт. Мини-театр зырҳәо еиԥш, абас алашарагьы зегьы, зегьы, зегьы ҟаҵаны, убра аусура ҳалагеит апрофкомаа ҳартәны. Нас ус рҳәоит. Ушьҭа ҳаицырдыруа иалагеит ақалақь уааныҟәогьы, ақыҭақәа рахь ҳцогьы, в общем, театрк шыҟоу еиԥш убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵеит. Убыс рҳәоит, ҳуҳәо дыҟалозар, рҳәеит, жәлар ртеатр ҳауратә еиԥш аҭагылазаашьа ҟауҵароуп, рҳәеит. Ус уи иаҭахыз аспектакль усгьы сыман, даҽа спектаклькгьы ааҟаҵаны, Қарҭынтәи иаазгеит шьоукы, профессионалцәа, профсоюзаа иртәыз ауаа. Иан илахәызар, ҳтеатр ҟаҵаны иҟоуп, ара ҳәарас иаҭахузеи рҳәан, уа, иҟамҵаӡакәан Қарҭ ицеит. Документқәа Кьыгәӡа иҩны иаарышьҭит, абри амш, абри амш инаркны, жәлар ртеатр ҳәа ахьӡҵаны, ргылаҩ иахьӡҵаны убас. Уи акәхап, ус аус аауан. Уажә салабгалацәа иааныскыларгьы сҭахуп, аха убриаҟара ирыцҳасшьоит иахьа ихысуагьы сылаӷырӡқәа аарҳасшьоит. Уи бзиоуп, иҭабуп даараӡа рҳәеит. Иҟалозар ҳуҳәоит рҳәеит, 100-100 мааҭ усҟантәи аԥарала ҳауа иҟауҵозар, ҳара уаҳа џьаргьы ус аауӡом, уара абра асценаҿы ҳҽаҳшьоит рҳәеит. Уажә уи аҟаҵара ус имариоума, организациа ҿыцк аартра акәума, ауалафахәы ҳамз. Сҿыласхын, Гәдоуҭа сцеит, Гәдоуҭа араион деиҳабны дыҟан Константин Константин-иԥа Озган. Аԥсуа абит егьит иҳәан, как раз имацара дбагәышьан анцәа илԥха иоуратәы. Саазгеи егьи ҳартист дугьы иҳәан, алафгьы ааибаҳҳәеит егьи. Уара сара трысҵар зуҭаху иҟазааит, абас акы саланагалан. Абас ауп сызқәшәаз, ирҳәазгьы абриоуп, ирҭахугьы абриоуп, уара удагь ԥсыхәа сымаӡам, иауазар иауеит, иамур, сшааз еиԥш сцоит аҩныҟа. Уара, нас, ишԥаҟоу, хԥа-ԥшьба спектакль ҟаҵаны исымоуп, сҳәеит. Унашьуашь, ҳарҳәо аҟынӡа ҳнеихьеит, уҭахызар уҳарбоит, угәра згоит, иҳәеит. Гәдоуҭа араион атеатр захьӡу амбаӡац, ари ас еиԥш иҟаланы ианыҟала, сара мап ацәыскӡом, иҳәан. главный бухгалтер района диман дааин, ҳалатәан, хыԥхьаӡара шаҟа ҳауа, ани уари ҳалалаган, список ааҟаҵаны раԥхьа инықәҵны сцеит. Директор ҷкәынак дсыман, Славик Шьынқәба дыҟоуп, дыбдыруазар, уажәы аорган аҟны аус иуан. Аполлон Шьынқәба иашьа. Дысхысҳәаауа уи дааит, адокументқәа ҿыцны иҟаҵаны иманы ииит, убри инаркны сара 400 мааҭ аԥара соуан, егьырҭ 300-300 мааҭ аԥара роуа иҟаиҵеит. Исхәыцит. Уи дзакәыз, значит, уи даҽа темоуп, даҽакуп. Даара ихатәраны иҳамаз уаҩын. Иазхысҳәаауа, ус ҳашнеиуаз акәымкәа, Гәдоуҭа шьҭа даҳарҭәхит. Аҟәа ҳҽазыҟаҳҵоит, Гәдоуҭа ҳцаны, убрагьы арепетициа ҟаҵаны, убра аус шаауа Гәдоуҭа ҳзыртәогьы, аелектричкақәа бжьан усҟан ишьақәлакны ҳцон, автобусла ҳцон. Абас иҳаагон аамҭа. Рыспектакльқәа рыманы иқәгылон ақалақь акультуратә ханқәа рҿы, ицон ақыҭақәа рахь, иахьықәгылоз азалқәа еснагь ахәаԥшцәа рыла иҭәын. Аԥсуа театр актиор Шьалуа Гыцба ибзоуран урҭ реихьӡарақәа. Ирацәоуп урҭ ирнаҭаз артист ду, арежиссиор бзиа иусуреи иҿҵааи. Убри азоуп 1992 шықәсазы аҳәынҭқарратә драматә театр Гәдоуҭа араион ахьӡала астатус зрыҭаз. Ус аус аауаз егьыз акәымкәа, азҵаара цәырҵит Аргәын Алиоша ила. Аргәын Алиоша уи театровед ду иоуп, дыжәдыруан, иаанӡа шәымнеи. Азҵаара цәырҵит Тҟәарчалтәи атеатр Шәарах ибзоурала аҳәынҭқарратә театрны аҟаҵара. Уа ҳаднакылт ҳаргьы Гәдоуҭатәи, ари ақалақь афырхаҵа Гәдоуҭа, аригьы ақалақь афырхаҵа Тҟәарчал. Арахь атеатрқәа аус руеит, ари Тҟәарчалтәи атеатр уи театрны иҟалахьан, значит. Ари ас ианыҟала, Алиоша даалаган, ус акәзар, иҳәеит, ҩ-театрк ааҳартуеит, аиҳабыра рахь сцоит, иҳәеит. Усҟан Мқанба Верховный Совет аҟны аус иуан. Шәарахгьы иаргьы неин, абас, абас, абас иҟоу ани-уари, ажәакала, инапы ланҵаны, ҳәынҭқарратә театрны официально иааҟарҵеит ҽнакала. Уи Тҟәарчалтәи? Тҟәарчалгьы, Гәдоуҭатәи атеатргьы ҩ-ҳәынҭқарратә театрны ҩ-театрк ааҟарҵеит иаразнак. Ҳара Гәдоуҭа ус аауеит, егьырҭ, значит, Тҟәарчал. Шьалуа Гыцба иидикылаз актиорцәа ари ахьӡ даара ргәы ҭнагон, иагьашьҭан уи ахьӡ аҽаԥсатәра, аха ирмаӡеит ргәы иҭаз. Ҳгәылацәа хазынақәа ҳақәылт, аибашьра ҟалеит. Ахырзаман ҳақәшәны, шьҭа иҟаҵараны иҟоу иарбану? Изулакгьы ҩымзҟа Аҟәа салахеит, срыцҳауха. Нас Гәдоуҭа сҩызцәа рыла урҭ ирулакгьы абра Маиак, Баубантәи вертолиотқәа аарышьҭуан, убрас сҽахьыгӡаны изулакгьы сыԥсы згеит Аҟәантәи. Аҷкәынцәа сыԥшааит. Исыԥшаан, цәажәара ҟасҵеит сыстәала. Шәааи, сҳәеит, шәаргьы саргьы ус иаахжәаны ируҳәаргьы руӡом, уи ипатриотцәоуп, зынӡак Аԥсны акала уазхәыцны, тем более аибашьра аамҭа ҳҭагылоуп. Дара абџьар ркуп, значит. Убас иҟаҳҵап, сҳәеит, абригада ҟаҳҵап, ажәеинраалақәа ҳарыԥхьап, атрибақәа ҟаҳҵап, ара рҟны ҳнеип, нип, нип, рип, ҳапрограмма ҟаҵаны аус аауп, сҳәеит, шәаргьы саргьы. Нас жәыларак аныҟала, уи саргьы сшәыццоит. Иҟоу удыруа рҳәан, сшәыӡырҩуеит, сҳәеит. Иуҳәаз ҳазҳадкылаӡом уи руаӡәк. Егьырҭгьы ус иаразнак. Нас издырт шьҭа уи исҳәо зегьы шԥашахоз, ажәакала, аибашьра нҵәоит, иҳазугәаӷьуа ҳара иҳахамышҭызт иаадыруеит рҳәеит. Иуаҳҳәахьагьы аадыруеит рҳәеит. Ҳаԥсы ҭаны, ҳаилганы ҳаныҟала, Нас иуҭаху ҳазу, уҭахызар бригада алх, уҭахызар иуҭаху алх, унапы ҳануп иуҭаху ҳазуа. Ан, сҳәеит, ара, сҳәеит, аха иаарымыхәаҭаҵәҟьа. Ну, марттәи ажәылараан имцарада ԥсыхәа рмоут, имцар рымуӡеит дара, раԥхьа игылан ицон. Ари атеатр актиорцәа Едик Касланӡиа, Руслан Лагәлаа, Миро Адлеиба, Борис Инаԥшьба, Саида Делԥҳа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рылымкаа аибашьра ашьҭахь атеатр аус ауртә изыҟамлеит. Ну, уи ашьҭахь нас дара рҩызцәагьы, рҭаҳцәа, рхәыҷқәа индыркны исыҳәо иалагеит, сшәыҳәоит, иҟалозар, сара уи иԥсы закә еиԥш ишәыԥхьаӡа ҳәа ргәы сырҭынчит, саргьы иахьа уажәраанӡагьы издыруа убриоуп, театрк ҟалараны ишыҟаз адунеи иаԥсахт. Шьалуа аибашьра ашьҭахь 10 шықәса неиԥынкылан аус иуан Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә театр аҿы. Аибашьра ашьҭахь атеатр самырхт сара. Абратәи атеатр аҿы самырхит. Избанзар, ауама ҟарҵошәа, спектакльк ихәмаруашәа, агьиуа ҿырԥас ааҟаҵаны, са инаамҭаз сзымааит, нас усҟан Кьасоу министрс даҟан. Ҩынтә-хынтә исеиҳәеит, уара, адунеи убра, иҳәеит, иҟоу, уара, сахьнеиуа сымаӡам, иҳәеит. Суаҭахқәа ҟәаҟәаӡа икажьуп, ашә ҿам, аԥенџьыр ҿам, сызқәиуа сымаӡам. Уа ҩнык сыԥшаан, изулакгьы убра садԥхьаланы сыҟан, аибашьра шцозгьы. Ажәакала, атеатр самырхит. Сааит сара, ара сааит, аха асценкаҿы игыданы исылаԥш ақәшәт, иабасҭахыз аха. Инаамҭамыз аусура дахьааиз иахырҟьаны, иусура дамхуп ҳәа, абас ианҵаны икыдуп адиректор, егьи, директорсгьы, художественный руководительгьы дҳаман Ақәиба Заур. Ус акәын, уаҳа зегь хамлаӡеит, иашьа саагьежьын сықәлан, лӡааҟа сцеит, лӡаагьы иахьа уажәраанӡагьы лӡаа сынханы соуп. Аха аусурҭа ҳәа иҟоу, Шәарах аус шызымуаз идыруан. Сиԥшааит ииулакгьы. Дад, иҳәеит, сара, иҳәеит, шьҭа исылшаӡом, иҳәеит. Уара, иҳәеит, џьаргьы ус уӡом, иҳәеит. Уара ухәыҭоу театр уман, иҳәеит. Уареи сареи еицҳауеит, иҳәеит, аҳәынҭқарратә театр, иҳәеит. Ус анакәха, сара угәра згоит, иҳәеит, суҳәоит, иҟалозар, абра уааины аус зуа, сиҳәеит. Иақәхны уахь симан сцеит. Аусура салагеит, 10 шықәса дуӡӡа абра аус зуит. Ари ауаҩ ҳара ҳашҟа дшымҩахыҵыз, асулҭан ихьӡала авизир хада уаҩы мырӷьаԥал дысзааишьҭит. Шьалуа 2014 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр режиссиорс дамоуп. Асулҭан иҟны иԥа сара схымҭала дҭахазшәа шаҳаҭра ҟазҵаз. Шьалуа Ҷыф-иԥа иқәиргылахьеит имаҷымкәа аспектакльқәа. Аҿар ртеатр арепертуар аҟны иҟоуп Қьалашьбеи, Амц ҳәоит аҭахуп, Анаурқәа, Инаԥҳа Кьагәа. Шьалуа иԥшәмеи иареи ирааӡеит хҩык аԥҳацәа, урҭ рызегьы рыԥсадгьыл амаҵ азыруеит. Хҩык аӡӷабцәа сааӡеит. Саб иашьа чара сзиуит. Аҵара дсырҵеит. Рызегьы Москва иалсыргеит. Абри аԥыхьа ишыбҳәаз еиԥш, цхыраарак, дарбанзаалакгьы, амал змазгьы ыҟан, аԥара акасса иалаҵаны измазгьы ыҟан сыуацәа, сҭынхацәа. Аха абри сҭахуп ҳәа аӡәгьы сидымгылаӡеит. Сара уамашәа избоит, аԥара ӷәӷәа шьҭамлаӡакәаны, абри алакәқәа рҿы ишырҳәо еиԥш, анцәа узааишьҭуа, мамзаргьы узлыбаауама ҳәа азҵаара ықәургылоз, иқәургыларатә еиԥш аҭагылазаашьа сыман. Уи уажәы ишԥаҟауҵоз, излаулшеи, иабааугеи ҳәа сазҵааргьы аҭак сызбыҭаӡом. Сызбыҭаӡом. Убыс иҟалеит са сыԥсҭазаара. Уамашәа иубаша. Саргьы уамашәа избоит убри, уажәтәи иахьатәи сыԥсҭазаараҿы абри сашьҭахьҟа саназхәыцлакгьы, саамҭақәа, сҿара, абарҭқәа зегьы злаҟалаз исзеилкааӡом иахьагьы. Шьалуа иԥҳаиҵба Алиса Гыцԥҳа ҳтәыла еиԥш уи анҭыҵгьы зыхьӡ хара инеихьоу Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, Москва амузыкатә театр «Геликон» опера дасолиступ. Шьалуа Ҷыф-иԥа ҳаиҿцәажәараҿы ишиҳәаз еиԥш, актиор ашықәс зынӡаск иԥырхагам, уи имазароуп аҿиарахь агәаҳәара. Ҳпрофессорцәа: «Над собой надо работать, ребята, а то у вас ничего не получится», ҳәа анырҳәоз инысзеилымкаауаз еиԥш, уажәы сегьысҭабыргылт, аха са шьҭа исымдыруа изакәу. Атеатр захьӡу, мамзаргьы аҟазара ус, акәашаҩ саҭаимҵааит, акәашаҩ саҭаимҵааит, аха уи аамҭалатәиуп. Дахьынӡаҷкәыноу дԥыр-ԥыр-ԥыр-ԥыруеит, авыр-выр еиԥш дыҟоуп, уи ҳәара аҭахума, аха нас иара аамҭак амоуп, уи 20 шықәса укәашар ҟалоит акәымзар, уаҳа узыкәашаӡом. Ашәаҳәаҩцәа, аопернацәа, егьи абарҭ, урҭ, уи классика, уи атәы хазыхуп. Уаагьы аамҭа амоуп. Аха атеатр аҿы, атеатр, аха аамҭа амаӡам. Уԥсы ахьынӡаҭоу, ушьапқәа еихугонаҵы аус аур улшоит. Малый театр аҟны Царев ҳәа анкьа аӡәы аус иуан, иӡбахә шәаҳахьазар. Ҳара убри еиԥш аспектакль ҳаман, «Король Лир», иқәзыргылаз Митя Гәырҭаа иоуп. Автономные республикақәа азин рымаӡамызт убри афестиваль «Шекспировские дни» ҳәа Ереван иҟан. Аха ҳаспектакль аӡбахә раҳаит Ереванаа. Ауаҩы даарышьҭит данахәаԥш, иааргоз ауаа, атеатрқәа иааргоз дырноума изааргоз? Урҭ иибахьази ари аспектакль иибази аниба деилагеит уаҩы. Абри аспектакль Ереванҟа ицароуп, иҳәеит. Аха ҳара азин ҳамаӡам уи уахь аныҟәара. Сыԥсыргьы убри иҟасымҵар уӡом, иҳәан дцеит. Мчыбжьык нҵа ашьҭахь ателеграмма ааишьҭит, телефонгьы дасҭо сыҟоуп, шәмазеиз абри аамҭа азыҳәан шәаҳҭахуп ҳәа. Уажәаҟара ирауны изысҳәо убри азыҳәаноуп. Абра иалахәын Малый театр ҳәа иҟоугьы. Лирала, урҭгьы Лир рыман. Ҳаргьы Лир. Лир дыхәмаруан Шәарах Ԥачалиа. Егьи Царев ҳәа сызҿу, значит, профессор, ахырзаман, уигьы дыхәмаруан, аригьы ҳартәгьы дыхәмаруан. Ҳара иаабеит убри аспектакль. Аҟәардә иҵаргыланы дырныҟәон. Убри 10 ашықәса тәоуп сызлацәажәо. Аҟәардә иҵаргыланы днарга-ааргон. Аха иара дыхәмаруан. «Король Лир». Ҳара ҳанықәмар ауха, акомиссиа иахәҭаз ыҟаӡамызт, ҳаздырӡомызт. Ажәларгьы уиаҟара, что, абхазский какой-то театр, автономная республика, изакәыз егьиз, ус ргәы иаанаго, исыздыруам ишыҟалаз, аха ажәлар маҷхеит. Аха Татиана Велихова ҳәа дыҟан, дыҟоугьы сыздыруам, театровед ахырзаман, акы згәамԥхаӡо, абри дахәаԥшит. Актәи аспектакль ҳаҳтәы. Данахәаԥш, даарылагьежьын, вот это, абри аспектакль уаҵәыухагьы ихәмарратә аҭагылазаашьа ҟашәҵа ҳәа илкит. Комиссиа иалазгьы, дара Ереванаагьы. Уи дара ихҭыс дуны иҟалеит, иаша басҳәап. Ну, иагьыҟарҵеит. Иагьрылырҳәеит, ну, атеатр гыларҭа амаӡамызт, аҵәах каужьуа ыҟаӡамызт. Убриаҟара ажәлар еизеит. Аспектакль анҵәа ашьҭахь ҳаурымшьҭуа иалагеит. Изхысҳәаауа абри уажәы, ақәра акәӡам аус злоу, алшароуп. Мамзаргьы даҽакала уҳәозаргьы, актиор иԥсы ахьынӡаҭоу асцена дықәуп. Шьалуа иахьагьы ааԥсарак ҟамҵакәа ҳаԥсуа ҟазара амаҵ азиуеит. Аус адиулоит «Амшаԥаҽны» захьӡу аспектакль ҿыц, уи иаарласны ахәаԥшҩы иҟынӡа инагахоит.